kita sudah selesai. Oke, kita makan dulu di luar. Karena biar nggak tumpah. Masih Saya berdua. fantastic. Tapi nggak ada garpunya, Pak. Garpunya masa cuma satu? Yaudah kasih pakai aja dulu. Satu lagi mana tadi yang dari buka? Nggak tahu nggak ada. Mana bukanya tadi? Nah, ini loh, Iya, mana enak kali? banget loh. Juga. Tuh, guys. Punya apa? Nggak tahunya. Ya udah. Hanya nyari dong, jangan kayak gitu dong. Iya, bentar ya. Sebentar ya. Oke, kita lagi mbak. Aku duduk di sini di samping kalian. Tapi aku duduknya di samping gini loh, jadi nggak bisa kelihatan hawa aku di sini. Makan Pak mie, wow. Lihat guys, lihat. Enak banget. Enak. Enak. Nyam nyam nyam. Aku pakai audio asli loh. Fantastic. I'm a Barbie girl. I'm the Barbie world. Dapat dari mana? It's fantastic. It's fantastic. You can brush my hair. Bilang bismillah. Udah. You can brush my hair until we feel it. It's fantastic. It's fantastic. Come on, baby. Kita pakai audio asli. Oh, jatuh tumbah. Karena berenang. Harus lihat view. Subscribe ya, jangan lupa dan subscribe belum. Ya, subscribe dan demikian tanda tentang. Kalau kalian males yang tentang tungguin itu, nanti kalian itu aja berhenti boleh sambil makan boleh, nanti lanjutin. Yang penting subscribe. Tapi kalau nanti kita tak kasih bintang. Besok kita pulang karena kita udah 2 hari kemarin. Besok anak ulang tahun. Aku nih yang ulang tahun ke-7. Aku udah ulang tahun Maret. Panas banget sumpah. Besok. Nanti kita tulis ya besok. Iya dah, oke. Oke kak. Bisa. Ini part 2. Tomalute embo ele engo. Dodo sama video tadi. Iya, aku kedinginan. Kamu lihat kak view-nya? Ini gede banget. Kemarin kita muter-muter nyari kelinci lah, nyari pigeon lah. Tapi aku kena pigeon. Iya, dia kena burung. Tuh, fokus makan dulu ya. Dan 5 tumbahan enggak. Panas sumpah. Makanya pelan-pelan makannya.
Apa? Ini apa? Nah, kalau jijik langsung di depan kamera kayak gitu. Aku nggak tahu. Apa? Aku nggak tahu ASMR. Oh, jangan ASMR. Oh, itu mau tahu ASMR. Bukan ASMR. Bukan caranya jenawana dan gecam nikah kurang matamu siap tanah kucingi menang ki gogot tendang tek tore nure dan hari nurut. Kalau ASMR gitu, mereka ada lagu latarnya. Kurang matamu siap tanda. Oke, aku bisa nggak ya reach ini? Susah banget aku. Kalian tahu nggak popinya di mana? No. Everybody doesn't suka. Aku topinya mana? Buka dulu deh. Ah, sini. Tapi jangan dipakai nggak? Asal money. Asal bidian yummy. Ini yummy apa namanya? Ya, cakep. Money. Get me funny. And the wish me for Banyak. kakak juga ambil. Nih. Oke, kita dari bawah ya. Bakal panas. Kayak abang-abang. Entar aku nggak bisa. Wah, stop. Udah mau habis. Aku udah dapet bakso nya. Enak mana baksonya? Di hotel, komen ya. Pasti kalian lebih sering makan pokmie. Ini abis berenang, abis mandi, terus sambil nonton TV, terus aku minum susu anget sambil makan kopi, itu enak banget. Maaf. Apalagi kalau lagi hujan. Lebih enak lagi. Mental. Itu tuh Pas berantakan nggak ada sisir. aku curang dipegang. Nanti kita beresin ya. Ini kebanyakan ya. Maka nanti kita beresin ya. Kalian tahu nggak film Mamis? Seru banget sih ambilnya. Yak. Udah curang. Yeah. Habis. Belum. Sudah. Oke. Untuk video hari ini Belum. 1, 2, 3. Belum. Dadah. Kita kakak kasih lihat pemandangan aja deh. Ini pandangan. Ini tuh, bayi ngapain nah? Bayi, kamu ngapain nih? Lihat deh balkonnya gede loh. Nah, kita bisa lewatin ini. Ini tuh ada jogging tracknya ya. Itu bisa lewatin kayak terowongan gitu. Nah, ini balkonnya nih. Tadi kita habis berenang, dijemur dulu. Kita 2 hari ya nginep di sini. Ini hari ke-1. Hey, Ridwan. Ini adik aku. Kalian udah nonton belum yang bel, yang kita jadi bel, yang orang jadi bel, yang
Ariel. Beresin. Itu cuma ada 2 penonton, 1 penonton. Padahal kita udah buat itu. Saat kita harus kalian untuk support kita. Tapi merasa untuk subscribe ya. Nah, aku tolong juga subscribe channel aku. Oh, by the way, aku tetangganya Arlena yang muslimah. Yang bye-bye. Tunggu. Say bye-bye. Dadah, Say dadah. bye-bye. Kalian mau lihat gak kita beres-beres? Lihat. Kakak ikutan. Nanti ada bayi tuh di sana tuh. Tuh. Bayi tuh. Ngapain tuh bayi tuh? Ridwan, Mama bantuin dong. bayi tuh. Bayi muncul lagi. Kepentok. Sakit gak? Kepain? Oyo. Ini. Kenapa kepentok ya? Sakit kan? Ridwan kepentok. Dia kepentok. Ya. Selesai. Arada, ayo kita say bye-bye. Beda. Nah, kita taruh dulu popminya. Udah yuk, Ridwan masuk yuk. Aku minum aja deh. Kakak, yuk beres-beres. Capek